Well, Rory ar nói pléhána chuid polisíthe in ach bé an chunspóid maidir leis na ráiteas a rinne príomhhaim an Ryanair Michael O'Leary ag seolamh achtais an tara gno agus fiontriacht Peter Burke Saharn a chohí an chuide smód an chunspóid an a lán cainte agus cána a dhéanamh faoin na ráiteas sin ceanara íana fáil ag rá nach bheith a lehéid de rud árá ag daoine ag imimecht a chuid a fórtaí hain nach rá na ráiteas sin ag clé le hetas íana fáil ceanara hin féin ag cáin na ráiteas freisin agus nach mór gach ceanara pórtaí eile chomá leis na ceart chumann múinteoireachta. Bhí ar an taoiseach rudaí a ráfaoi seo nuair a bhí sé géirí policy tíochta ina ghaol a sheola cháin sin ráiteas agus dúirt sin ar aontaí sé leo beag nó mór agus go raibh siad mí cheart. Nach sílam go leanaí an chunspóid seo ar fa cúpla lá eile mar go léiríonn sé difriocht cultúr beidir idir na pórtaí agus sin iad na rudaí a dhéiríonn staoine orthú uaireanta le linn feachtas Olltoghcháin. Tuaisce de chuin go an tríseach a deaghfuil leis an Uachtarán nó thofa Donald Trump. America bhfuil éon eolas faoi céir de bhí fí chabaide acu? Tá glí Uachtarán tofa na Stáit Aontaithe Donald Trump ar an taoiseach Simon Harris trónóna dúirt an taoiseach go bhfear an córa thart ar fiche nóméid. Fléidir annach chuid rodídá leis an taoiseach cuasaí trádála ar nói, cuasaí san Ucrain agus an stad uafásach rathe sa bheán iarthar chuir an taoiseach béim ar an chuí ina bhfuil an taontas orpach agus na Stáit Aontaithe ag brath ar a chéile agus go gaith siad obair le chéile bhfuil sé go mbeadh cruinniú molaíán chun an caidreamh trádála a phlé. Dúirt sé freisin ghfuil caidreamh starúil agus dain eacnamaíochta idir an dá hir, agus bhfuil le cheangail sin ag gáil sa dá shreo níomháin go bhfuil cólachtaí ón na Stáit Aontaithe tar éis aláin airgide in eistú sa tír segus tar éis neart fostaíochta a chruúin seo, ach bhfuil cólachtaí an tír seo tar éis aláin fostaíochta a chruthús na Stáit Aontaithe freisin go bhfuil poist cruthaithe i nach mór gach bástáit dus na Stáit Aontaithe agus mar sin go gathach an dá hir obair le chéile amachchan seo gur chóir meicneacht agus próséis a chur bun chun an caidreamh trádála idir an Eorp agus na Stáit Aontaithe a rialú. Búdúing fógra dhéanamh freisin gur bé amárach an lá dearnach gur féidir le daoine chlárach an bhóta a chahabh san Olltoghcháin seo. Ní mór dóibh dul go dtí check the register.ie le bheith cinnte gur féidir leo a gcearta déanlacha a chuir i bhaim ribhéar na mísa. Tá fear a chuin tá díntaach buir le a bheith